Sanibonani. Guys, sonibalisela ngodaba oluthi lini-affect-e kakhulu as youth of South Africa. So guys, you need to wake up, you need to work hard. I know most of you don't believe loo nto leyo. Wonke umuntu ubhiliva into ndizayenza ngomso instead of yenze namhlanje, and izothatha ixesha loo nto leyo. Xa seyithatha ixesha and then izohamba iku-affect-e. Eku-affect-eni kwakho then uzozisola kuzawube selingekho ke ngoku ixesha loba uphinde uyilungise. Xa ungakwazi uyilungisa that means ufeyilile. Xa sowufeyilile imisteyikhi ayilungiswa, uyafunda kuyo. The only tool e-powerful ukulungisa imisteyikhi is to learn from mistake. If awufundi kwimisteyikhi that means iimisteyikhi zakho asoze zilungiseke, yabo. Loo nto leyo izohamba kanjani? If wena uyaqhubekeka wenza into eyi-one because loo nto ayizukuncedisa nganto, ungaqhubekeka wenza into eyi-one that means uzokwenza into eyi-one oko oko, uzokwenza into eyi-one oko oko. Because le nto uyenzayo ngoku andiundastendi uba uyenzela ntoni because uyayazi uba izokubeka phi. So if uyaqhubekeka uyayenza izawuhlala igqilile oko, uzoma endaweni eyi-one and awuzumova. So bendisiyi-solution leyo enozama unceda. If uyibona ingeyo solution wena it's fine, wenzela wena mos. So akho mntu uzokuxelela uba yenza kanjani. So wena ixhomekeke kuwe, i-decision ithathwa nguwe, le nto uyenzayo ithathwa nguwe, izawuafektha wena. So akho mntu uzokubuza ngaloo nto uyenzayo, yabo. Yonke i-decision oyithathayo uyithathela wena. So each and every step ozosihamba siza-afektha wena. So ndithi mna uthatha istephu esirayithi instead of wenze le nto uyenzayo. Le nto uyenzayo uyibone uba izokusa nawe ungathi mawuyiyeka kuse-early, yabo. Because if uyaqhubekeka nayo and then uyakhula nawe uba mdala mos uzayibona le way. So if uyaqhubekeka wena uyayenza le nto kodwa uyayibona uba ayikho rayithi, andiyazi ke uba uzawuthini. Because uzothi sowufuna uyibona libe selingekho ixesha loba mawuyibone le nto ubuyenza uba ayikho rayithi. If uyayibona ngoku that means ke uzoba rayithi uyilungise kwangoku. If awukwazi uyilungisa ngoku andiyazi ke uzayilungisa nini, izawuba yingxaki yakho. And then izawuba yingxaki yakho nje iza kuafektha, iza kubangela, iza kwenza uba ustakhe endaweni eyi-one instead of uhambe umuve forward. Uzostaka endaweni eyi-one ngenxa yale nto iyi-one ungafuni uyibona uba irongo wena uqhubekeka uyenzayo, yabo. Xa uqhubekeka uyenza izahambahambe ikuchane exesheni. Xa sewufuna ukwenza something uzostakha, laa misteyikhi wawuyenzile okanye ubomi bakho buzoma bungaqhubekeki, yabo. Because nina anifuni umamela mos, into eyi-one anifuni umamela. Waxelelwa into namhlanje uyaqhubeka uyayenza ngomso uyayiphindaphinda until uze uyibone uba uzibonele ngokwakho uba irongo, yabo. Inoba ke nifuna umntu uzibonela ngokwakhe into ukuba irongo, akafuni yenzeke. I mean akafuni uxelela uba le nto irongo, ufuna uzibonela ngokwakhe. And then yeyona solution irayithi leyo yoba umntu azibonele ngokwakhe uba irongo angaxelelwa ngumntu. Because uba ndiyakuxelela ngoku awuzubona nto irongo, uzobona irayithi wena, yabo. Uzoyibona irayithi until ikwenzekele into ezokukhosta into enkulu so that uzobona ke ngoku uba le nto ibingekho rayithi le, qha ndim lo ebe-blind ebengaboni kakuhle. So andizukuxelela uba yenzani, i-decision ikuwe. So uzozikhethela uba uya ngaphi okanye wenza kanjani. Uzozibonela wena uba irayithi okanye irongo. But into endizokuxelela yona mna irongo because ineziphumo, ayinaziphumo ezirayithi, yabo. So ekuhambeni kwexesha wena uzozibonela uba iziphumo zayo zithini and uzayiyeka until usobona iziphumo zayo uba zime kanjani. Uzazibona zirayithi for now. Hayi ke andikwazi ukukhonvinsa mna uba ubone ngenye indlela, but into endizokubonisa yona kukuba le nto irongo ayikho rayithi. So i-decision izodiphenda kuba wena wenza njani, ubona njani wena, and then le nto iza kuthatha ikubeke phi. So yabo, ixhomekeke kuwe yonke le nto le uba wena wenza kanjani, yabo. So mna asoze ndikubeke igani ebunzi ndithi yenza le because irayithi because mna ndibona kanjalo, i-opinion yam, no. Qha mna ndizakuxelela le nto le irongo because izokwenza le nale. If wena uyibona irayithi wait until ubone uba yenza le nale nale nto bendiyithetha.
yabo, uqhubeke kanjalo. This is how o-handle-isha ngayo life. If uzoyithatha yonke le nto i-light, yonke le nto i-light light light, yonke into ibe ngathi liphupha kuwe, ubuzoyithatha ngathi liphupha kuwe yonke le nto, akukho nto izosebenza, akukho nto izosebenza. This is ngu-life lo, ayo-movie. So if wena uzoqhubekeka wenze izinto uzithathe as if uyaphupha, yonke into oyenzayo iba ngathi usephupheni, ingathi ngomso uzovuka uyi-sort out fast. Ayisebenzi kanjalo. The more usenza izinto usithi uya-enjoy, the more umosha and then u-waste ixesha and then uyakhula ungalibali ngapha uyakhula ne-opportunity, the more ukhula opportunities ziba mbalwa for wena. So kumele u-act-e ngoku. If awu-act-i, hhayi ke ayikho into endingayenza mna. So uzozibonela wena uba wenza kanjani, uzobe unguwe wedwa mos, uzobe unguwe wedwa embuzweni. So uzobe uzibonele sowufundile wena uba le nto ibirayithi okanye ibirongo na, cause mna andikwazi ungena engqondweni yakho nditshintshe into oyicingayo. Mna ndiza kuxelela into endiyibonayo uba irayithi nento endiyaziyo uba irayithi okanye irongo. Ukuba how to uyeka into, mna andinawo i-power yoyithetha loo nto leyo apha kuwe. Into endizakuxelela yona, le nto ufuna uyiyeka idiphenda apha kuwe entliziyweni. If intliziyo yakho ithi I'm tired of living this life, so I need to change, so wena kulapho ke ngoku uzodisayida khona uba ufuna unceda. And then kulapho mna ndizokunika ii-tips khona, okay 1 2 3 1 2 3 1 2 3, yabo. But if wena uthi mna ufuna mna nditshintshe wena indlela ocinga ngayo, andisoze ndikwazi utshintsha indlela ocinga ngayo, but ndiza kuxelela into erayithi nerongo. Wena you're gonna decide uba irayithi na okanye irongo na. Ixhomekeke kuwe loo nto leyo uba wena ubona kanjani, yabo. So yabo yinto enjalo, isebenza kanjalo. So ndizova ngawe, ndizobona kuwe, ixhomekeke kuwe. This is your life, this is your everything. Indlela obona ngayo nendlela obona ngayo izinto andinokwazi ukwenza ubone ngendlela endibona ngayo. So indlela obona ngayo, so uzozidisayidela ngokwakho uba wenza kanjani, yeah. Guys, this is Amapoza TV. It's your boy Mfihlelo Mlandu. Thanks for umamela into ebendithetha. I hope nizayimamela kakuhle then nidisayide guys. This is life lo, life lo, ayiyongo ii-games. So nizobona nani uba i-life ayo-game. So siphila u-life weqiniso, asiphili ii-games, asiphili emuvini. So enkosi ngomamela ngexesha lenu. Ndiyabulela, thank to i-followers and please subscribe to my YouTube channel, Mfihlelo Mlandu, and follow me on Facebook, Mfihlelo Mlandu, on TikTok, Amapoza TV. Thank you.